Һаумыһығыҙ беҙҙең иң кескәй, бәләкәй дуҫтарыбыҙ. Бөгөн мин һеҙгә «Бүләк кемгә» тигән әкиәтен уҡып ишеттерәсәкмен. Иғтибар менән тыңлайбыҙ. Бер мәл ҡояш йылдың 4 миҙгелен, яҙҙы, көҙҙө, ҡышты һәм йәйҙе үҙенә саҡыртып алған. Һеҙҙең ҡайһығыҙ матурыраҡ, ҡайһығыҙ эштә батырыраҡ, шуға бүләк бирәм. Ә бүләк бит затлы икән. Ус тултырып йондоҙ бирергә уйлаған ҡояш. Һүҙҙе көҙ башлаған. Үҙегеҙ яҡшы беләһегеҙ. Мин бөтә баҫыуҙарҙың уңышын йыйҙым. Бөтә донъяны алтынға күмдем. Ә ҡоштарҙы йылы яҡтарға оҙаттым. Балаларҙы мәктәпкә йыйҙым. Бүләк миңә булырға тейеш. Әллә минең эшем аҙмы? Мин бөтә ҡарҙарҙы иреттем. Баҫыуҙарға иген сәстем. Ағастарҙы япраҡ ярҙырҙым. Яланды сәскәгә күмдем. Арала иң матуры ла, иң эшлеклеһе лә мин. Мине тыңлағыҙ әле. Мин донъяны йәшеллеккә күмәм. Сәскәләр үҫтерәм, игендәрҙе өлгөртәм, емештәрҙе бешерәм. Әллә мин иң матурығыҙ түгелме? Артыҡ күп түгел минең эш. Мин ерҙе ял иттерәм. Киләһе уңыш өсөн ҡарҙар ташыйым. Донъяны ап-аҡҡа буяйым. Балаларҙы сана, саңғы шыуырға саҡырам. Мин дә йәмһеҙ түгел. Минең шыршыларымды, ҡар бөртөктәремде, мамыҡ бәҫтәремде яраталар. Тыңлап торған да ҡояш бүләкте был дүртәүҙең береһенә лә бирә алмаған. Йондоҙҙарҙы ул күккә һипкәс, ана, барығыҙға ла тигән. Йондоҙҙарҙы йылдың бар миҙгеле лә үҙенә алмаған. Улар йәй ҙә, яҙ ҙа, ҡыш та, көҙ ҙә балҡып яналар. Ошоноң менән, ҡәҙерле дуҫтарыбыҙ, беҙҙең бөгөнгө әкиәтебеҙ тамам. Тыныс йоҡолар һеҙгә. Киләһе осрашыуҙарға тиклем һау булығыҙ.